Ya, shalom juga man kam kerina orang tua kami. Salam sehat buat kita semua. Jadi, sebelum kita mendengarkan dan membaca Pustaka Si Badianta, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan, i bas paksa enda banci kami erbahan PJJ. Gia Tuhan kami la pulung radu ras i tengah-tengah runggun GBKP Bandar Lampung enda. Ate kami Tuhan, Kam tetap si jaga kawali, i ja pe genduari orang tua kami ringan. Sehat ia, mejuah-juah ia Tuhan. Ate kami bas paksa kentisik enda ngorati kerna kata Tuhan. Mindo kami gelah enda tuhu-tuhu banci kami mengerti, gelah banci menjadi kekuatan i bas kami ras kegeluhen kami. I bas gelar Tuhan kami siap mendengarkan kataNdu. Haleluya. Amin. Ya, shalom man kam kerina orang tua kami si kelengi Tuhan. Renungan PJJ-ta i bas wari enda terambil i bas Kejadin 4 ayat 3 sampai 7 dan Heber 11 ayat 4. Kejadian 4 ayat 3 sampai 7 dan Heber 11 ayat 4. Firman Tuhan mengatakan, "Kenca piga-piga dekah ipersembahken Kain man Tuhan sada bagin asil jumana. Abil pe bage ka, e maka igelahna anak biri-biri si pemenana tubuh. Jenari ipersembahkenna bagin-bagin si mehulina man Tuhan. Ngenan ate Tuhan man Abil ras persembahenna. Tapi Kain ras persembahenna la ilakoken Tuhan, e maka merawa ia. Jutjut ayona perbahan nembehna atena. Nina Tuhan man Kain, 'Engkai maka kam ngerawa? Engkai maka jutjut? Adi mehuli perbahanenndu tentu cirem kam, tapi erkiteken perbahanenndu jahat, dosa rim-rim i lebe-lebe pintu. Ikuasaina ate kam, tapi kam arus naluken ia.'" I bas Heber, ntah pe kitab Ibrani, Heber 11 ayatnya keempat mengatakan, "Erdadanken kiniteken Abil man Dibata, maka ipersembahkenna man Dibata persembahen si ulin asangken persembahen Kain. Perbahan ia tek dat pujin ia i bas Dibata nari, maka ia kalak bujur, sebab ialoken Dibata persembahenna. Erdadanken tek maka ngerana denga ia genduari, amina pe ia enggo mate." Ya, demikian pembacaan firman Tuhan. Ya, sekali nari shalom ras mejuah-juah man kam kerina orang tua kami si kelengi Tuhan. Ya, surat Ibrani ini mencatat bahwa Habel termasuk salah satu saksi iman yang karena imannya persembahannya diterima dan diindahkan oleh Tuhan. Makanya ayat nas menyatakan bahwa persembahan Habel lebih baik dari persembahan kakaknya, yaitu Kain. Selain itu, ada hal lain yang harus diperhatikan, bahwa Alkitab menyebut Habel sebagai orang benar. Artinya, ia memiliki kehidupan seturut kehendak Tuhan. Itulah sebabnya Tuhan berkenan dengan mempersembahkan Habel dan tidak mengindahkan persembahan Kain. Apa yang salah dengan persembahan Kain? Tercatat bahwa pekerjaan Kain adalah sebagai petani. Karena itu, sangatlah wajar bila ia mempersembahkan hasil buminya kepada Tuhan. Sementara Habel adalah penggembala kambing domba ataupun peternak. Sudah semestinya pula ia mempersembahkan kambing domba sebagai persembahan kepada Tuhan. Makanya, perhatikan ayat ini. Setelah beberapa waktu lamanya, maka Kain mempersembahkan sebagian dari hasil tanah itu kepada Tuhan sebagai korban persembahan. Habel juga mempersembahkan korban persembahan dari anak sulung kambing dombanya, yakni lemak-lemak. Maka Tuhan mengindahkan Habel dan korban persembahannya itu. Di sini Kain memberi persembahan sebagian kepada Tuhan, sedangkan Habel mempersembahkan yang sulung. Perpulungen Tuhan, kata kunci di sini adalah kata sulung. Kata sulung yang menunjukkan suatu sikap iman dan penghormatan yang tertinggi kepada Tuhan. Kata sulung ini berarti yang pertama atau yang terbaik. Dengan kata lain, Habel menempatkan Tuhan sebagai yang terutama dalam hidupnya, sehingga ia memberikan yang terbaik. Makanya ini berbicara tentang sikap hati dalam hal memberi persembahan. Palas i bas kita endesken kerja rani, e me kiniteken si mbages man Dibata. Sebab adi la ipalasi alu kiniteken, kai pe kari si ibereken kita la ngena ate Tuhan. E maka i bas Heber 11 ayat 6 ngataken, "Ise pe la ngasup ndalanken si sentudu ras peraten Dibata, adi la kin erkiniteken. Sebab kerina si reh dahi Dibata arus tek maka Dibata lit dingen iberekenNa upah man kalak si darami Ia." Artina kai pe si iban kita adi labo palasna kiniteken la sentudu i adepen Dibata. Erdandanken si e maka kinitekenta me si jemba kita ngendesken kerja raninta. Lanai banci lang, enggo pasti me si mehulina si endesken man Dibata. E maka perpulungen si kelengi Tuhan, pelaksanaan kerja rani i bas gerejanta enggo merupakan sada kegiatan ntah pe wari raya si laksanaken gerejanta tiap tahun. Kerja rani e pe imaknai sebagai ungkapan persembahan pengataken bujur man Dibata. Erkiteken si igejapken Dibata enggo masu-masu kegeluhenta i bas kerina ulih pendahinta. Subuk e i bas hasil juma, usaha, ntah pe gaji si idat arah pendahin si ilakoken kita i bas setahun enda. Jenari erpengarapen ka kita maka i bas tahun-tahun si reh pe Dibata tetap si masu-masu kerina ulih pendahinta. Uga bentuk kerna pelaksanaan kerja rani i bas gerejanta si tuhuna, labo soal kal man banta. Sebab si e kerina si ilakoken rikutken situasi ras kondisi runggun masing-masing. Sebab si pentingna i bas perayaan e, si tuhuna e me pelaksanaan membuktikan pengakuan kinitekenta. Maka tuhu-tuhu si gejapken Dibata si masu-masu kegeluhenta ras erkiniteken si e me maka sisehken pengataken bujurta sebagai tanda pengakun kita la pernah lupa nandangi keleng ate Dibata si isehkenNa man banta. E maka i bas awal tulisen enda isingetken man banta uga bentuk pelaksanaan kerja rani. E labo perlu si persoalken, maksudnya e me gelah ula kita hanya terkesan dabuh ku bas perayaannya saja. Tetapi marilah si lakoken kerja rani e lebih ku bas makna si niarapken Dibata, e me sebagai pembuktian pengakuan kinitekenta. Maka tuhu si gejapken Dibata si masu-masu kerina kegeluhenta. Janah erkiniteken si e me sisehken pengataken bujurta sebagai bukti kita la pernah lupa nandangi keleng ate si isehken Dibata man banta. E maka, selamat kerja rani man kam kerina perpulungen GBKPI Bandar Lampung. Mari sisehken persembahan kerja raninta i bas tahun enda. Dingen sitotoken pe gelah pelaksanaan kerja rani i bas runggunta erdalan alu mehuli, dingen dem alu keriahen ukur. Sehken dage si mehulina man Dibata saja, sebab e me tandana kita pehaga Tuhan dingen malem me ate kuasa kalak si bagi ukurna, sebab Dibata me si masu-masu kegeluhenta. Amin. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan, enggo begiken kami kataNdu i bas paksa enda, e maka mindo kami, Kam si mereken kesehatan man kami kerina orang tua kami i GBKP Runggun Bandar Lampung enda. Si sakit genduari i bas perbeben si mberat, i bas ekonomi si sulit, Biarlah Kam yang ikut campur tangan. Maka ertoto kami gelah orang tua kami i GBKP Bandar Lampung dapat menjadi pelangi di tengah-tengah keluarganya. Dan pelaksanaan kerja rani ini dilaksanakan September tanggal 6 nanti, Bapa. Tuhan yang mengikut menyertakan dan Tuhan yang memberkati. Setiap kerja rani dapat berjalan dengan baik dan kami dapat memaknai kerja rani ini untuk kemuliaan nama Tuhan. Biarlah Tuhan berkuasa atas firman yang telah kami dengar, agar menjadi kekuatan bagi kami di tengah pandemi COVID-19 ini. Ini doa kami, terpujilah nama Tuhan, kekal sampai lama-lamanya. Amin. Ya, man kam kerina orang tua kami sekelingi Tuhan. Selamat ber-PJJ hari ini. Salam sehat, tetap semangat di tengah pandemi COVID-19 ini, dan berilah yang terbaik untuk kerja rani kita pada 6 September ini. Tuhan Yesus memberkati kita semua. Salam sehat dan sampai jumpa. Sendah kerja rani, meriah ukurta, pulung kita kerina, muji Dibata, peranin si mbaru, endesken man baNa, pasu-pasu Tuhan, ulih raninta. Marilah kagena, sitaruhken ulih raninta. Alu ukur meriah, ku adepen Tuhan Dibata. Sendah kerja rani, meriah ukurta, erban lakon mbelin bagi suruhna, surak haleluya, sada sora.